Мин бәләкәй белеп донъяны. Тугылгандан бақытны ізлейміз. Қолларыдан тұтып бір ойыны, атырофты бақыт, басын білмейміз. Бақылар білін есетіп ентіқ. Құдайымге етсі бас зорин, сені кендір соғынсы шу бақыт. Бақыт асылды, дүниеді борин. Кімлерінідір сывып соғынып. Инсорда ұны күткенін, бақыт асылды, тамағын білін. Шы бір құлтым соны үйткенің. Хамы ерді бақларың сөчіқ. Бақолардан гүзәлік еққан бақт емас ма? Көзлерің өчіқ. Османге бақ, көкке ой чыққан. Сенге ені нұма етмейді. Хатты өке бақт тойында тұрып, нафас алмақлық хамыға хам насып айламайды.